Baik, selamat pagi Sobat BBTV semuanya. Nah, saat ini hadir lagi bersama kami di channel YouTube BBTV Bojonegoro. Nah, saat ini ada sesuatu yang luar biasa tentunya ya. Saat ini kita akan membahas tentang bagaimana sih terapi uap sebagai penanganan anak dengan batuk dan pilek. Tapi sebelum itu, di sini saya akan memperkenalkan terlebih dahulu seseorang yang akan menemani saya dalam kegiatan kali ini, yang akan menjelaskan bagaimana terapi nebulizer itu sebenarnya. Baik, Bapak Yusuf, apa kabar? Oke, alhamdulillah ya, baik dan sangat luar biasa sekali. Luar biasa. Selalu sehat ya Pak ya tentunya. Alhamdulillah, selalu sehat, selalu semangat. Oke, baik. Pak, gini, menurut Bapak nih ya, ada beberapa keluarga atau orang tua tentunya kan juga sangat cemas ya Pak ya ini ketika ada anaknya yang batuk tapi tidak sembuh-sembuh. Nah, apalagi yang suaranya sampai kayak krot. Nah, seperti itu. Nah, saat ini orang tua sih memang sudah banyak tahu ya bagaimana cara penanganannya selain obat tentunya dengan terapi uap. Nah, menurut Bapak gimana dengan terapi uap itu sendiri? Oke, betul. Saya tanggapi sedikit dulu tentang fenomenanya mungkin. Baik, terima ya, karena memang ya bukan rahasia umum lagi kalau nebulizer itu sendiri kan bisa dimiliki oleh setiap keluarga. Betul, atau iya. ibu-ibu tentunya mereka bisa beli. Akan tetapi dari mereka yang jadi masalah itu ya, itu mereka tidak paham. Ya, mereka tidak paham tentang kapan harus menggunakan terapi itu sendiri. Ya kan, terus selain waktunya kapan, dosisnya, ya kan. Terus basic dari mereka itu sendiri kan bukan kesehatan. Artinya mereka tidak begitu paham nanti dampak yang ditimbulkan nanti kalau terlalu sering. Atau waktu yang tidak tepat dalam pemberian itu kan tentunya juga akan menimbulkan hal yang berbeda. Seperti itu. Nah, kira-kira kapan sih anak itu boleh diterapi nebulizer, Pak? Sebetulnya indikasi diberikan nebulizer itu sendiri kan pada asma. Indikasinya pertama itu pada asma. Tujuan dari pemberian nebulizer itu sendiri, yang pertama kalau dari asma secara penyakit itu istilahnya ada penyempitan pada jalan nafas. Nah, itu secara awam seperti itu. Nah, dengan diberikan nebulizer itu harapannya jalan nafas itu kembali membuka. Jadi suara nafas yang awalnya ngik atau sesak itu tadi bisa terbuka. Nah, akan tetapi tidak hanya untuk asma saja. Nah, nebulizer bisa digunakan untuk batuk dan pilek. Yang sangat sering terjadi digunakan sesuai dengan fenomena yang terjadi saat ini. Nah, akan tetapi batuk dan pilek atau flu sendiri, bagaimana yang harus diberikan untuk nebulizer itu sendiri? Yaitu ketika batuk berat pada anak. Berat yang seperti apa itu? Berat yang seperti apa itu karena memang berat itu istilahnya subjektif ya. Jadi tidak semua orang itu mengatakan ini berat, ini ringan. Seperti itu. Dikatakan berat itu apabila intensitas batuknya sering. Sampai terlihat anak-anak itu seperti sesak. Terus selanjutnya juga tidak bisa mengeluarkan dahaknya itu yang terpenting itu. Jadi terapi nebulizer pada intinya adalah dia untuk mengeluarkan dahak ya Bapak. Ya, untuk membantu mengencerkan dahak supaya anak itu bisa mengeluarkan dahak ya, karena anak-anak itu memang sangat berbeda dengan kita tentunya. Kita yang sudah dewasa bisa ya Pak tentunya mengontrol dahak, tapi kalau anak-anak memang sangat susah, apalagi dia cuma biasanya nangis kadang. Nah, oleh karena itu terapi uap ini menjadi salah satu solusinya bagi untuk anak-anak yang mengalami batuk pilek. Akan tetapi ada catatannya, harus ke tenaga kesehatan. Betul. Nah, Bapak, nanti ini kita akan hadirkan seorang anak, ya kan? Nanti akan kita langsung praktekkan dan memberitahu kepada ibu-ibu yang di rumah ya, para orang tua yang di rumah, cara penggunaan terapi nebulizer. Ya, betul ya. Baik Sobat BBTV, nanti ini setelah jeda kali ini kita akan langsung memberitahu Anda semuanya bagaimana cara melakukan terapi uap dengan nebulizer ataupun dengan terapi uap rumahan lainnya. Nah, mungkin Sobat sudah pernah dengar, terutama para orang tua,
kalau ada salah satu terapi uap dengan menggunakan minyak kayu putih dan juga air panas. Terapi alami. Oke, betul. Penasaran semuanya kan ya? Tetap di channel kami di BBTV Bojonegoro. Nah, ketemu lagi sahabat BBTV. Nah, saat ini ya Pak Yusuf di sini selaku tadi belum berkenalan Pak ya? Oke. Pak Yusuf ini salah satu dosen dari S1 Ilmu Keperawatan Kampus Umum atau Stikes Iksada Bojonegoro. Betul sekali. Tentunya di sini kami akan langsung bagaimana sih cara pemberian uap yang tepat. Nah, ini ada beberapa alat ya di sini. Bukan untuk masak-masak ya Pak ya. Betul. Ini bukan untuk masak-masak, ada baskom gitu kan ya. Nah, nanti di sini kita akan mempraktekkan dua terapi sekaligus. Yang pertama adalah menggunakan terapi nebulizer, ini ada alatnya. Kemudian yang kedua adalah terapi tradisional uap. Nah, ini ada air dan juga ada minyak kayu putih. Nah, langsung aja gimana Pak? Oke, enggak apa-apa. Yang pertama, di sini sudah disiapkan ya, ada nebulizer lengkap dengan paket alatnya ya. Yang pertama di sini ada kompresor, ada selang, serta ada masker sungkup. Ya, mungkin juga ini sebagai tambahan informasi untuk teman-teman semua, untuk sahabat BBTV ya. Nanti untuk kalau bahasanya apa ya? Obat atau apa ya? Kalau biasanya teman-teman menyebutnya. Obat, intinya pengencer dahaknya gitu adalah ya. Obat pengencer dahaknya ya. Kebetulan di sini kita sudah menghadirkan adik siapa ini namanya? Namanya adik siapa? Aris. Adik Alis ya? Iya, Alis. Adik Alis ini salah satu apa bahasanya, pasien, bukan ya? Ya, istilahnya anak yang sering sekali diberikan nebulizer. Untuk asma, jadi ada dua tadi ya. Yang pertama untuk asma itu pemberiannya menggunakan ada obat itu kandungannya salbutamol ya. Jadi khusus untuk membuka jalan nafas itu bisa diberikan 1 sampai 2 ampul, tapi sesuai dari indikasi dokter, pesennya itu sesuai indikasi. Jadi tidak bisa serta-merta langsung memberikan sesuai indikasi ya. Terus yang kedua, ketika kondisi flu atau batuk ya, untuk teman-teman di rumah bisa menggunakan NaCl. Jadi tidak cairan asal-asal cairan enggak, kita bisa menggunakan NaCl. Kenapa harus NaCl? Pertanyaannya kan itu. Iya. Ya. Air keran nggak bisa ya Pak? Air keran nggak bisa. Ya. Air keran, air mata nggak bisa. Jadi harus minimal kita bisa menggunakan NaCl. Kenapa harus NaCl? Karena NaCl ini sesuai dengan fisiologis tubuh kita. Jadi dia tidak bisa menimbulkan dampak atau efek yang terjadi. Nah itu. Ya ini bisa dibeli di apotek ya. Iya, di apotek banyak. Nah, seperti itu. Untuk pemberiannya minimal menggunakan 5 cc. Nah, menggunakan 5 cc. Nah, kalau kita sudah pakai sepet ya, sepuit 5 cc, nanti ini sudah ada takarannya, kita tinggal ambil, kita berikan 5 ya, 5. Jadi ini ada bahasa strip ya. Stripnya. Nah, ada 5 strip ini, nanti kita ambil, kita masukkan di sini, setelah itu tinggal kita nyalakan nebulizer, kita berikan. Bisa kita praktekkan. Betul sekali. Ini saya tunjukkan. Yang perlu kita perhatikan juga posisi pada saat pemberian nebulizer. Pada saat pemberian nebulizer itu kalau anaknya masih bayi ya, bisa dibilang masih kategori bayi, itu sebaiknya di pangku, kalau belum bisa duduk. Jadi tidak boleh posisi tidur. Ya. Bisa dibantu sama orang tua ya Pak tentunya. Di pangku supaya anak juga tidak akan rewel nanti. Karena bunyi dari nebulizer itu bagi bayi kadang itu membuat mereka takut. Kita masukkan 5 cc. Setelah kita masukkan, kita sambungkan kembali pada masker sungkup ya. Selanjutnya kita tinggal pencet tombol power. Jadi tentunya ya Sobat BBTV, alat nebulizer itu tidak hanya satu, ini hanya salah satu contoh. Ini salah satu contoh saja. Jadi banyak sekali macamnya alat-alat nebulizer yang tersedia di apotek-apotek atau alat kesehatan. Kemudian kita pasangkan ya, kita lihat posisinya, jangan sampai terbalik tentunya. Nah, kita pasangkan. Ini bisa diberikan kurang lebih waktunya 15 menit. Iya, maksimal 15 menit, jadi tidak boleh terlalu lama. Dan kira-kira nanti bisa langsung dipraktekkan Pak, kalau setelah di nebulizer
setelah di nebulizer boleh kita ambil ya. Ini sebagai contoh saja kita ambil. Oke. Hasilnya ini sudah 15 menit. Ya, kita matikan. Selanjutnya setelah di nebulizer, nah ini yang tidak banyak orang bisa. Iya, betul sekali. Diberikan pada fisioterapi yang memberikan. Kita lakukan intinya menepuk-nepuk dada. Oke. Bisa dilihat ya, sobat, caranya menepuk-nepuk dada. Tujuannya apa? Supaya untuk mau melancarkan atau meluruhkan. Betul sekali, untuk dahaknya itu sendiri ya. Kalau untuk anak-anak atau bayi kan masih belum bisa duduk Pak ya, betul, bisa ditengkurapkan ya. Oke, kalau pada posisi tengkurap mungkin di bahasa kita itu ada bahasa clapping. Iya, jadi bagian punggungnya. Oke. Adik siapa tadi? Alis. Oke, bisa tengah ke sana, jadi di clapping ya di sini. Oke. Itu kalau bayi misalkan belum bisa untuk duduk misalkan, bisa ditepuk-tepuk punggungnya bagian belakang dengan posisi tertelungkup. Oke, betul sekali ya. Nah, berikutnya sobat, jadi para orang tua dan juga para ibu-ibu ini khususnya, itu adalah salah satu terapi uap dengan nebulizer atau nanti ada sebuah obat khusus untuk salbutamol itu sendiri ya Pak ya. Nah, di sini saya akan sedikit memberitahu bahwa ada terapi uap yang mungkin sudah banyak orang yang tahu ya. Nah, bisa menggunakan minyak kayu putih atau minyak telan, itu hanya merek aja Pak ya tentunya. Ini hanya salah satu contohnya, dan juga ini taruh ada di baskom kecil atau apapun, bebas lah ya yang ada yang di rumah. Ini kondisinya hangat atau mendidih nih kita? Posisinya adalah hangat, jadi hangat tidak terlalu panas, juga tidak terlalu dingin. Nah, paling nggak suhu pada suhu kuku. Nah, bisa di biasanya tuh kan Pak ya. Nah, berapa sih Mbak? Misalkan tanya minyak kayu putihnya berapa gitu kan? Airnya berapa sih? Atau berapa gelas mungkin kalau kita di rumah untuk biar lebih murah. Jadi untuk misalkan misalkan menyediakan airnya itu sendiri, tidak harus istilahnya ini batas antara jari yang bagian tengah. Jari. Ya, bisa diukur dengan menggunakan jari bisa. Kemudian minyak kayu putihnya seberapa sih? Bisa diteteskan antara 10 sampai 15 tetes. Oke. Nah, sampai 15 tetes ya, Bunda. Jadi diteteskan. Kemudian di sini sudah larut ke dalam air. Nah, anak nanti ini bisa disuruh menghirup. Nah, menghirup minyak kayu putih ini, tetapi dengan catatan tidak dimasukkan ya, tidak langsung dimasukkan, nanti kan kasihan anaknya bisa kan kebakar gitu aja kan. Ya? Betul sekali. Apalagi diminum, nggak boleh ya? Iya, nggak bisa. Oke. Kalau misalkan kenapa sih Kak minyak kayu putih atau minyak telon? Nah, ini kan minyak kayu putih itu kan sebagai aromaterapi ya, khususnya aromaterapi yang itu bisa untuk melegakan saluran nafas. Nah, itu kenapa dia menggunakan minyak kayu putih. Nah, sebelum nanti saya kasih tahu kira-kira ada efek sampingnya apa enggak sih? Nah, kira-kira efektif mana antara nebulizer dengan ini ataupun dengan minyak kayu putih? Nah, kita langsung praktekkan aja dulu Pak ya. Bisa. Oke. Nah nanti ini bisa, agak ditundukkan deh. Nah, jadi jangan terlalu dekat, tetapi usahakan anak itu bisa menghirupnya, ya, menghirup uapnya. Nah, akan lebih efektif lagi ketika misalkan bunda-bunda di rumah menyediakan handuk, misalkan dikerudungkan di samping kanan kirinya. Boleh kita coba ya? Bisa sekali. Di kepalanya? Iya, dikerudungkan intinya. Seperti ini ya? Nah, kan dia sebagai gini. Jadi nanti biar uapnya betul sekali, bener-bener masuk gitu ya? Nah, seperti ini contohnya ya. Ini adalah salah satu contoh 2 terapi yang kami terapkan untuk anak-anak yang dengan batuk pilek tentunya yang sampai menyiksa sekali itu Pak ya tentunya. Nah, di sini kira-kira apa sih Pak ya? Kira-kira menurut Bapak sendiri efektif mana sih antara dengan terapi ini sama yang nebulizer tadi Pak? Kalau secara efektif ya, yang pertama kita lihat dari komposisi dan kandungannya masing-masing sih. Kalau ini kan ibaratnya kalau kita cuma pakai ini kan hampir seperti cairan biasa dalam tubuh ya, jadi tidak ada terapi. Nah, itu kalau saya sih lebih baik yang alami. Ya bagaimanapun juga kita selalu dengar slogan-slogan kembali ke alam, back to nature ya kan. Yang alami itu jauh lebih baik. Seperti itu cara singkatnya. Tetapi Bun, itu ya pendapat dari Pak Yusuf ya, jadi sangat efektif kalau menggunakan ini. Akan tapi
untuk memastikan kira-kira bagusan mana, efektif mana, tetap harus konsultasikan dulu ke tenaga kesehatan tentunya ya, entah itu dokter ataupun tenaga kesehatan lainnya. Nah nanti akan istilahnya diindikasikan, oh ini perlu diuap, ini tidak perlu diuap. Nah ketika seseorang dengan dahak yang sangat kental, tentunya juga sangat efektif menggunakan ini ya. Betul. Karena ada obat tertentu yang dia sebagai salbutamol tadi menurut Pak Yusuf. Nah, akan tapi jika untuk kegiatan-kegiatan biasa rumahan, ya biasa-biasa rumahan itu sendiri bisa menggunakan dengan minyak kayu putih. Tetapi perlu diwaspadai juga bahwa minyak ini dia mengandung alkohol. Nah, alkohol ini nanti dia juga memiliki efek samping ketika digunakan secara terus-menerus dan tidak tahu batas waktu. Kadang kan orang tua ingin cepat dan sembuh gitu kan, terus gak sabar, intinya seperti itu. Tetapi kalau digunakan terlalu sering, entah dengan alami, entah itu dengan terapi uap ini, tentu memiliki efek samping yang buruk masing-masingnya. Nah, salah satunya apa? Jika menggunakan alami ini bisa terbakar. Terbakarnya di sini bukan karena kayak bakar api ya Pak, tentunya hanya menimbulkan iritasi. Iya betul sekali, iritasi lah ini ya. Kalau menggunakan terapi uap ini juga ada efek sampingnya ya tentunya, karena apalagi kalau tidak menggunakan cairan fisiologis yang tepat. Tentunya juga bisa, kenapa kok diuap tambah kena radang di hidung atau dengan sinusitis. Nah itu karena memang terapi uap tidak sesuai indikasi seperti itu. Mungkin dosisnya kalau terlalu banyak juga bisa membuat iritasi itu tadi. Oke, betul sekali. Pokoknya segala sesuatu yang berlebihan tidak baik ya Pak ya. Betul, dan ya serahkan pada ahlinya. Kalau ini bidang kesehatan ya sebaiknya dikonsultasikan pada tenaga kesehatan, entah itu dokter, perawat ataupun tenaga kesehatan yang lain. Oke, mungkin cukup itu ya Pak ya, demonstrasi kita, penjelasan kita, sharing kita kepada Sobat BBTV semuanya, bahwa perlu Anda ketahui semuanya, jika anak yang masih kecil terlalu sering diberikan obat kimiawi, nantinya juga akan berdampak pada organ-organ tubuh pada si anak, terutama misalkan ada gangguan pada pembuluh darah, kerusakan organ lainnya ya. Mungkin sekarang it's okay misalnya ya baik-baik aja gitu kan, tapi pada efek jangka panjangnya memang sangat terlihat nantinya. Nah, oleh karena itu terapi uap ini menjadi solusi bagi para orang tua dalam menangani kasus batuk pilek yang tidak kunjung sembuh pada anak-anak. Tapi ingat, harus dengan intinya indikasi dari dokter. Nah, baik Sobat BBTV semuanya, cukup sekian dulu ya dari kami, tips sehat dari kami pada siang hari ini tentang terapi uap untuk batuk berdahak pada anak. Nah, terutama dan para orang tua pasti nanti akan menunggu-nunggu lagi nih Pak, ada tips apa lagi yang berikutnya gitu kan ya. Tentunya betul sekali, dan jangan lupa ya tetap di channel kami di Biblog Bojonegoro TV, dan jangan lupa pula untuk like, comment, share, and subscribe. Terima kasih, selamat siang dan sampai jumpa.